Asiyontintsha ukuthenga iziqhamo kubathengisi basesitalatweni kuquka nakuholo N2 kwiphondo laseMpuma Koloni. Kodwa ngoku umhlonyane uthathe indawo yepayina kunye nombona njengoko kufunwa phantsi phezulu kule ngingqi. Kungoku nje kubonakala ngathi abantu babhenela kumachiza esintu kulwa intsholongwane ye-corona. Nangona kungekabikho bungqina bokuba umhlonyane uyayinyanga le ntsholongwane ye-corona, kodwa abantu abathezeki mandla. Kubonakala ngathi apha ku-N2 ngaseGcuwa abantu bathi uyakusifumana siqhuba rhulumente, babeke phantsi ezo ngxowa zeetapile, banyuka lononjolo besiyokuvuna umhlonyane. Kaloku lowo nalowo ufunela kuye ngoku. Umhlonyane whatever uba nangokuba uyasikhava kwezinye izinto, uyozithengela noba into ekushayayo ke, uyozithengela isepha. Umhlonyane waziwa kakhulu ke ngokunceda izigulo zefiva, kodwa kukubonakala ngathi kukungquzulwana kwezimvo zokuba asetyenziswe njani. Funeka ubilise kwenzela ubuzotsala. Naxa mhlawumbi uneentsholongwane zikwazi ukutsha ezaa ntsholongwane khona ukuze ke ngoku ukwazi uba ungasebenza uye kule ndawo ufuna uye kuyo. Ayakhula kamazwi amemelele ekubeni oososayensi bavavanye umhlonyane. Ukuba ke sithetha ngee-symptoms zeflu singayibamba sime apho, kodwa uba ngaba kuthi i-COVID izinto ezininzi iba yintloko ebuhlungu, ibe ngumqalo obuhlungu, ibe kufixana nazo zonke ezo zinto. Sithi ke thina siyawazi umhlonyane, ezo zinto uyazinceda. Kusenjalo ke kubonakala ngathi ayinguye wonke ubani ofanelwe ukumsebenzisa umhlonyane, nanjengoko kukwinkolelo yokuba abo bazithweleyo, abanezifo zentliziyo nabaneswekile funeka badlalele kude kumhlonyane. Kwiindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jameson Amantashe, ndiseMpuma Koloni.